Pini Karbi Anglong 24x7 News pen kepachini, Aadhaar card, Duar Bagori mate Dolamara ahithi dokan along bang phokep sose Aadhaar card do. Dokan along do komatne jongsi post office pen chelonglelang le pute Karbi Anglong 24x7 News pen pachinilo che-en damji aphan. Lapen komatne matha ta thek, ne computer along pen olai-etlo pu ta thek. Sitame original abang che-en damdetsi keme. Athema nanglimen pen komatne sai langno klemdet ta thek. Lapuson akesung ongdung atum chetong longlo. Lasi che-en damdetsi keme. Adim lake Terang Computer adokan along. News Desk Report, Karbi Anglong 24x7.